Rita Balyeser, Dr. Conrado Balyeser, Kui and Pitang Narciso and children, Five Sister Manansala and family, Emer and Lydia Paras, Dr. Conrado Balyeser III and family, Attorney Dan Balyeser and family, Ricardo Torno and family, Nicole Kaluwag, Nicole Jose Ocean Kaluwag, Rowana Marie David, Amelia Beatriz Stiger, Emma Paras, Walter and Annabel Stiger, Edwin John Clawford, Erlinda Araniego Conte, Luther Bernardo Machu, Nicolo Kaluwag, Nicolo Jose Ocean Kaluwag, Jonalyn Santos and family, Annabel Myla Valencia and family, Mona Lisa De Leon and family, Mr. and Mrs. Milana, Mr. and Mrs. Sixto Ganson, Bert De Los Reyes, Giselle De Los Reyes, Cristina Canlas, Olden, Cheryl, Charito, Riz, Rain, Red, Harold, Jesette, Armes, Jasmine, Jinky Sembrano, AIDS and Jake Chocolates, Joanne Salazar, Sam Ambas Jr., Jewel Restore, Benamin Lasatin Jr., Mika Frias, Aida Narciso, Annabel Garcia and family, Remedios Agliam, Alice Yueño and family, Maninang family, Anunciacion family, Tanueco and Enriquez family, Basilio Tan Pino family, Luz Paraspeña, Frank and Net Adviento, Seferino David and family, Romy and Enelita Layog, Rustico Bondok. Para po kay birthday Thanksgiving Daddy Ricardo Angeles, Roswin Viray, Alice Yueño, Jessie Belicario, Ada Adalia Basilio, Marilyn Milana. Para naman po karing special intentions Daddy Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Sharalian Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Jeneline Crawford and family, Esmeraldo Tiglao Jr., Marilyn Panoga and family, Sarah Jessica Canillo, Agnes Canillo, Domiciano Carillo Jr., Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Raymond Anthony Garcia, Maria Preciosa Garcia, Richelle Jess Garcia, Emmanuel Bernardo, Danilo Bernardo, Daniel Bernardo, Batan Lacson, Chris Carillo, Olivera Great Carillo, Winder Eris Dabu, Warren Adrian Dabu, Adoracion Dabu, Benamin Lasatin Jr., Mika Frias, Aida Narciso, Eric and Mela, Tay Tay and John John, Rogie Enriquez, Vicky Aguilar, Yeng Katakutan, Erwin Katakutan, Elaine Katakutan, Edith Yuto Yosida, Evelyn Mercy Postrado, Evelyn Gan, Mercy Postrado, Joel Colin Aiden Coronel, Sunday and Let Basilio, Angie Bondok and family, Vicky Tanglao, Corinne Isabel and Ron Inigo Pino, Yabe tala naman po keng malagwang kapaldanan Daddy Anefia Echevaray, RZ Vasquez Concepcion, Chito Moninang, Philo Felix, Abet Fernandez, Ariel Policarpio,
Asmin Gosyang, Gloria Tayag, Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Elmida, Gabriel Lopez, Ian Alan Constantino, Abela Constantino, Ico family. Para naman po keng safe travel daddy. Sonny and Ariel. Pangaditala po rin maldang kaladwa, lalong-lalo na po rin kaladwada de Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monseñor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Gerardo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Din, Lucia David, Aguida, Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregorio Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cuenco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Gabriel Paras, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Nicolo Caluwag, Danilo, Alejandrino Pinpin, Lucila Pinpin, Diosdado Perez, Eredita Magbanwa, Victorino Magbanwa Sr., Victorino Magbanwa Jr., Ronald Kitts, Francis Koch, Warneta Koch, Pilipinas Mercado, Romeo Mercado, Boy Malyari, Eusebia Carmelino and Saturnino Alyanigi, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eugenia Dacalos, Trinidad Dacalos, Seferino Marimla, Melandro Marimla, Edilberto David, Siriaco Batan, Beatriz Capili, Juanito Batan, Francisco Posas, Federico de Viva, Elena de Viva, Fernando de Viva, Angelo Gamboa, Esther Flores, Brigido Flores, Nicolo Caluag, Lidia Pedro, Rolando Sembrano, Manuel Arsiaga, Benita Nulud, Serampio, Ana Bulena Lasatin, Guillermo Lasatin, Consolata Punsalan, Wilfredo Jr., Erlinda Pamilagas, Conrado and Florentina de Ocampo, Christian Angel Bilgeria, Emerenciana Bilgeria, Romualdo Bilgeria, Crispin Rossi Jr., Sabia Caifier Rossi, Iluminada Canal, Teresita Pantino, Veneranda Pantino, Adoracion Pantino, Carlito Garcia, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Ernesto Muldong, Dominador Sempriano Jr., Irene Sochanco, Michael Sochanco, Manuel Sochanco, Damian Boy Lapus, Juan Salonga, Narcisa Bayola, Nelia Morales, Donald Foster Mario, Sixto Bayola, Arnel, Noel, June, Efren Maling, Nestor Anunciacion, Lulu Bacani, Emiliano Peña, Vicente, Maria Pablo Tan, Irineo and Juanita Basilio, Junjun Cayago, Rosa Aquino, Erasto Aquino,
Roger Fernandez, Jesse Aguilar, Lisa Dizon, Florentino and Eduardo Garcia, Attorney Paul Villarosa, Elias Sedin Shapenko, Rufino and Loretta Condad, Ariel Pamintuan, Rolando Santiago, Regina Santiago, Raymond Santiago, Carlos Romero, Dominga Salunga, Erminia Ico, at ding Maldang Kaladwa, lalong-lalo na detang mangailangan king pakalulu ning Ginoo. Ing magmisa tamo po'y Reverend Father Rafael de la Cruz. King
Kinagining pa, Panyanak, Pang Espiritu Santo, Amen. yung grasya ni tayo sa Kristo, ang ilugodan ng Diyos, sa alaning Espiritu Santo, manatiliya, kaya kayungan. At keka antimurin. Patat Ginua, yung tema ng Ebanghelyo tamong yan, yung tungkol kayong sakramento na ng kasal. At sabihan na kaya katamo na iting sakramento kayo ni, iba siya kayong Diyos. Ding piyabe na ng Diyos, na nasukat pikawan yan ng tao. Sana balo tayong kilalanan na respektuan yung kaburyanan ng Ginoo. Timang pamagsadya tamo, siya tala para maging kasalanan, tamot manyatangan patawad. Yakastang miyag na nagnan, ing kapanisyan, magumbisal ko. King Diyos, sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliw ang kakulangan. Uli nitay panigapuko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Yung Diyos sa may pahin tutu, pakalulma na katamot, kim pangapataw na rin kasalanan tamo. Dala nakataas sana king biye alanganga. Amen.
Manalangin tayo. O Diyos, sa sibol, ding sablang lugod, nuwan ka, king ganakamong makintal, king puso ning tao, nuwan ka, king pamamiyamo, king anak mo kaya kami, ating kamasalan, ning alang kupas mong lugod. Imo pa tulad, ing mikawani, milaring pisanametong mo, ding may asawa, ding pengari, ating karelang anak, ing anak mo, ating kayang iglesia, ding mikalaguran, king karelang tulat, pagsalbat, busnan mong miyakengan, king maglalang at alang patanat mong lugod. Tiadwan mi, kapamilatan ng Kristo, ang ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Inesis. Nga naning ginong Diyos, mayap ing magdilidiliya ing lalaki. Lalang kung kasawop na, inya iba't king gabon ing ginong Diyos, may yubog yang miyayaliwang animal at miyayaliwang ayop. Dera lalaking lalaki, ban di nanong lagyu, niti. Nanumang lagyong binyena king balang metong karela, iya, ing meging lagyo na. Dininanong lagyo ning lalaki, reng sablang animal, amatunod at maliyap, ding ayop. Dapat, metong man karela, alang meging karapat dapat, maging kayantabi na. Kanita, te patuturaning manyaman ning ginong Diyos, ing tao at kabang matutudya, lekone, ing metong karing tadyang na, at serane, king laman, ing lugal, apeni batana. Kanita, kayawaning babae, ning ginong Diyos, ing tagyang, akinwana, king lalaki. Delane king lalaki, at ngana, ning lalaki. Ngeni, mika atin kumuring kawangis, itiyeng kabud butol, ning kakong butol, at laman, ning kakong laman. Mayaw siyang babae, uling menibatan niya, king lalaki. Iting sangkan nung bakit ting lalaki, lakwanay tatang na, at indo na, ban makyabe king asawa na, at ilang adwa, maging metong lamong katawan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Mapalad la ring taong mamintuking Ginu, at mabibiye tutupad ka rin kayang kautusan. Mga biyayan ka king bunga ning pipagalan mo, maging masaya ka at minawa ka biye. King pibale-bale mo ingke kang asawa, mangariya king ubas sa mabunga, makapadurot king kekang dulang, ding anak mo, mangari lang sa giwang olibong tanaman. Makanya niyang mipala ing tao mamintuking Ginu, ing Ginu bendisyon na nakasa manibat king Sion. Akit mo sanang minawa ing kabiyayan king kekaban ning piyemo. Kumaba kasabiye, ban pati apu akit mo, ing kayapan manatili king Israel. Pamamasang ibat, king sulat karing Hebreo. Jesus may gawayang mababa pang ditak karing anghel, king sinaguling panahon, at ngeni mi putungan niyang ligaya. Agpangking kaburian ng Diyos, takmana ing kamatayan, at dangalan, paulining kasakitan akeyang delanan. Ing parasan ng Diyos, yapin ing idake na ing kayang ligaya, ring binang dakal ka ring kayang anak. Karampatan mong tutuking ing Diyos amiglalang, at papanatili king sabla. Gawa ng ganap king kapamilatan ning kasakitan. Jesus ing pamuntok at panibatan ning karelang kaligtasan. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Parangalan tayo po ngeni, ing maya pabalita. Nung mikakalugod tamo, ing Diyos mamaleya kaya katamo, King ganap alugod.
Ang Ginoo manatili kay kayo. at keka antimurin. Masa king may pabalita agpang kang Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Tinapit lang kang Jesus ning mapilan na Fariseo. Burireng pakirapan king pamagsalita na. Sabihan mo kaya kami, darang kinutang, ipaintulot na ning kakatang batas ng diborsyon niya yung lalaki, yung asawa na ng Jesus karela. Nano, yung kautusan na binya ng Moises kaya kayo, nga naman may kibat, kayo, paintulot ng Moises yung gawayang kasulatan, king diborsyo, yung lalaki, at kaibat, malayarin na lang mikawani. Sinabi ng Jesus karela, sinulat ng Moises kay kayo, iting tuntunan, uling tutuka yung mga siyas sa puso. Dapat, kanitapang minuna, niyang lelanganin Diyos sing sabla, lelangan na lang lalaki at babae, ring tao, at ulinaniti, lakwane, tatana at imana, at makyabeya, king kayang asawa, at ilang adwa, maging metong lamu. Nya enala mibiling adwa, nune, metong na lamu. Ting piyabe ng Diyos, enala dapat pikawan yan ding tao. Kapatid, maing maya pabalita, ning kakatamong kaligtasan, Kapurian keka o Kristo. pakamala na kapatid, gina tayo sa Kristo. Malo niyo, ikang pari, na kay kukutang da rin tao. Among, wat magsalita kayo kayong sakramento ng kasal, kayong biye, talasawa. Alala ko manasawa. Maralas, kukutang dito. Maya pa, makisawa na kayong ba? Kanita, balo yung biya talasawa. Ano yung potang pakapag-aralan may yung sakramento ng kasal, po yung sakramento na ng pamagpari, at yun pong common denominator ng adwa. Nano ito? Ating pong commitment, ating ausandang faithfulness. Ako na balong masanting sabihan, faithfulness o commitment. Mas balo tayo tang faithfulness. Mas kaya, faithful ka o ali ka. So, yan na. Wapin common denominator, makanyang kami. Ikayong pari, ating kayong tengwanan. Ikayong talasaw, ating kayong tengwanan. Na sana maging faithful kayo ketang tengwanan tang ita, maging committed tamo ketang pengako tamong ita. O yan, nanyapi pareho lang ka rin. Marahil ning meto nga bage, nyapin makapagsalita kami kay pari about faithfulness or commitment. Na ano po yung masakit yung mamagpare o biyatalasawa ng masakit. Na minsan, hamang makalunas na ko man. Bakit? Ako. Nakalyo po yung sinakripisyo yun. Ako magsawa. Ako dakal ko ginibab. Ako magsalita. Naman sakripisyo ito ako. Mag-enjoy kayo pinako. Mag-enjoy ko. Mag-enjoy ko kayong pangapari ko ako. Nalong sakripisyo, enjoyment ako. Balon niya po tang deng mi asawa.
Bisalang Mikawani, uling metong maging unfaithful yan eh. May panuldula eh. O ikakasi, makanyang ka ma. Ikakasi, makanyang ka ma. Eh, may balong talagang turukan, makanalo yung isolve eh. May panuldula eh. Kasi ka, makanyang ka. Eh, manaw ko kakaulan. Oh. Eh, muna ako uman. Let's face it. Mutamong tutwala, wala nang kaula pong umay. Potang bayo la, helap mo yung na kaya magmarchala pa akong papunta kayong altar. O, saguli mo, payari ako. May panuman na la eh. Potang maluatan na. Manyesya na lang aso, nakita ka aso yung paumanda pong kaulan. Bakit mo kayang mall? Yung asawa daw kakaulan makanyan eh. Ito ingatan makanyan. Basta yung panuldula. Masakit tanggapan na ako yung makasalanan. O na yung potang pari ka. Potang ka maging faithful kayong pangapari mo. Nano? Ala ka nga tuldo eh. Manintog kang tulduan mo, wala kang asawa eh. Sigurado kayo makasalanan. Nang masanting ka rin nga doon. Tuldo may waring obispo, tuldo mo rin nga lumang tao. Kayo kasi yan, wali eh. Ika mo po yung Diyos eh. Yung involved, kaya kang faithfulness. Kaya kang commitment. Marahil, may tungya naman pangahiliwa ito na. Minsan, aga na kay Saint Mother Teresa. Mother Teresa, balo yan. Minsan there was this experience na din kayang madre magbibala. Anong kasaya? Sister. At magsaya kayo, anang Mother Teresa. Kasi po very successful tamo kaya katang mission. Ano ka mag-donate? May kapagawa tang dakala building. Dahil tao lalapit lang kaya katamo. Dakala saup, lulo. Na kaya ng Mother Teresa. Tutupi yan na. Tutuin sinabi niya. Sasabihin niyo, very successful tamo. Pero, ing mas maulaga, tapat kayo, faithful kayo, kaya kayong tengwanan, ito mas maulaga na. Hindi niya na ulaga ito, mas maulaga. Apply tayo naman kaya katangkay. Biya talasawa, biya pa magpari. Mapalyaring dahil may asawa nung ka-successful. Laong karakal, bibinsa na ng kotse kayo. Makasating nga kotse. Masating nga bale. Among, salamat kay Diyos. Maging successful yung kaya kaming kumpanya. Nyapin, miracle din kaya kaming pibandyan. Okay ako. Eko naman ako tang, faithful kayo, eko yung adwa, eko ako tang, puta panumbukan na po. O yan. Malaman makanya niya, yung sabihan ng Saint Mother Teresa. So yung maulaga, kaya yung biyatang, itang kakatang tengwanan. Tutupin ito. Itang successful ka rin ng liwang bagay, pero inipin. Tapat kayo, king metong at metong. Ito po yung maulaga palagi ko. Apining ing kakatamong mensahe yan ng Aldoyti as we reflect on the gospel about the sacrament na ning pamikasawa. Itang kakatamong faithfulness ito dapat siya pong lingapan, sesen. Uling mapalyaring tunggal dito masisira. Yapin dapat sesen tayo ito.
siguro mag-end ko ganing sinabi ng Father metene po Father Roque. Nanilagay Roque? Ha? O, ay bali. Metene po kanyang mang canon lawyer pero mag-assist siya kang Dr. Pangan. Karening mikakawani na mag-file annulment. Pinag-aralan ng Father Rocky itang kanilang kaso. Malyari yan. Kasi nung ede sabihan na malyari, ede niya po su. Ano yung sinabi ng malyari? So, dinina nung schedule. No bibiglan kaya 1 month, once a week. O na yung itang first schedule na, siyempre, Father Rocky, mag-umbisala pa ang manalangin. Manalangin tala. Manalangin tamo. Itang mag-file divorce o annulment. Ay, manalangin laba yung session. Second session, the following week, bayo lang mag-umpisa, may nalangin no naman. Abe-abe. Makayan mo naman. Ka-third week, Pitalande, Father Rocky. Among, okay na kami. Sundo ing annulment. Aba, ba't makanya nana? Pegalan nyo ko pa na. Bahal mo na magsalit. Pegalan nyo ba? Amo nga na. Bakit? Enimya pa mo tikman nung naning panalangin. Keng biyemi ating may asawa. Bakit? We never prayed together. Anak, karakal mi gagawan, bakit kami kasundo kami, anak? Miyaluan yung gewami, paralan, nangakaluguran, at inang psychology sa pong. Dapat, ingakalinguan mi, ing manalahin kami, ika nga dua. Ha? Oh. Eh nila papalang may nalangin mi, abe. And that's the miracle of prayer. Uling kang prayer, mas malilingap in commitment apo yung faithfulness. Baka yun pa maglingap. At kakadwa, communication, of course. Wow. May kalugod lang, no doubt. Ano yung communication na kaya kulang. Communication is not only verbal. Anyapin, in Diyos. Diyan in Diyos, that is communication. We pray to the Lord. Ikayo mismo. Diyan may asawa. Communication. It's not only verbal, Kaya be po itang kaul. O tayo tabalo. Kaya be ito. Yung kaul. Anitang may itong kapari, niyang biyaris. Tang mayangan kayang bapo. Hindi kikwento kami. Ganun kulang ka rin tao yan yung kakahol, yakap. Kay communication. Paano na lang magsalita para tatatatat. Kulang yung kaul. Ito kakahol, deng, pengari, ito kakaulan deng anak doon. Bahil lam ako. Bahil, pondatang la, ito kakaulan. Marugula bage. Deng may asawa. Marugula bage. That is communication. That is also praying. Pray. When we communicate with God, kung adwa, you communicate in prayer. Abi-habi ko ang manalangin. Dakal pa pong sabihan tungkol kaya sakramento ng kasal. Pero ini po, sana sesenta mo, imbiyata mo, ang timong pari, ang timong may asawa. Second, sesenta mo, kapamilatanin kaya katamong communication in prayer to our Lord. So ito po, patagalang muli ko kanyan, pangulan nyo na. Nakala pa tatanggapan kahul din aso siguro yan yung panahon na yan. Paano man do pa ken? Akaligman do rin nga anak na po ang aso. Yung karilang asawa ito, kakaulan na po. Bayo, kaulan din aso yung panguman, sabihin mo, mag-toothbrush ka pa mo, mo. Wow. Ito po.
Sana baging tapat tamo, itamongan karing kaya katang pangakong gewan. Gewa arapan na ning Ginoo at papadatilan tamo sana yung katapatan tamo kapamilataning biye panalangin. Talakad ko po yan. Sasalpan tayo kung King Diyos, sigpang mayupayang tutu, lina lang king banwat tsato, at kang Yeso Kristo ng anak ng bugto nga ginuta mo. Tengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkot, tinipaya karing mete. King katlong haldo sinubli ang mebye, pepay tasya banwa makaluklok, wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, banmukum ka rin mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santo, King Pangapatawad da ring kasalanan, King Pangasublirang mieding mete, at King Bie Alananga. Amen. manalahin tamo. King kakatang Diyos, ning lugod, alina lang, karin tao para king metong at metong. Katang manalangin Ginoo, pasiknangan mo ing lugod mi. Ginoo, pasiknangan mo, ing lugod mi. Para king katapatan daring sablang, pepatibe king pangakurang lugod, king metong at metong arapaning Diyos at ning komunidad, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pasiknangan mo, ing lugod mi. Para king kabyasnan at tetagan, ding anggang magnasang magluwalo, at palabong king lugod ning metong at metong, kay kaban ding aldo, ipagkalub ning Diyos karela, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pasiknangan mo, ing lugod mi. Para king kabibabatan at kusang pamamatawad, para king sikanan lub, makiramdam at magsalita, para king miasawang makasadyang sumab king metong at maku king pusan at kakulangan ning balang metong, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pasiknangan mo, ing lugod mi. Para king tiwala ra king Diyos, dingega ng miasawa ating kamalayan, king karelang kakulangat at kainan, ban kapilan man, kumupas ing lugod da king metong at metong, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pasiknangan mo, ing lugod mi. Para karing pusong ating kapanayan, pamikadayan, pamanalastas karing babaeng mipasakitan, lalaking mesira kamarinayan, ima at anak ame mipayamburisan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pasiknangan mo, ing lugod mi. Para king bendisyon ng Diyos karing kekatang pibale-bale, lalo na karing miyasawang bisang sumuyo, king pamangailangan ding karelang komunidad, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pasiknangan mo, ing lugod mi. Ngayon ipuadwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Ginoo, pamaratilan mo kengan, king kekang kasunduan ning lugod. Paguluban mo keng panahon, ban at tuklasan miya, ing metong at antabayanan, ing balang metong king lugod. Kapamilataning sikana ng Heso Kristo, Ginumi. Amen.
Manalain ta maring kaut kaya kayong daon matagaplasara pa rin Diyos sikpang may pain tutu. Tanggapan na sa ning ginuy tindahon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamo yung kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Igpa tagapan mo reting ayin inawad ng idaon mi ning ginu ming Yesu Kristo bilang kapigaganakan kayo. Manalan sanang ing kasuywan ming mitmong kapamintuan. Yatad na kami, king kaganapan na ning kaya kaming pangayatbus. Hiadon mi, king lagyo na ning Ginong Jesus. Amen. King Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimori. Tiat nayo rin pusoyo. Makayat nano, King Gino. Salamatan tayong Ginoo at Diyos tang. Iti karapat dapat at matulit. Kuneping karapat dapat at matulid yung pasalamatan na kaparati ng karino ikpa Diyos king alangang at lubos sa may paya. At yung kaya kaming pangatyu, pangimut at pangatao. King pamibiyebie mi aldoldo, daranasan mi ing kekang lugod. King lugod mong tenam, king metong ayato. Binyene ning kekang anak, ng Espiritu Santo. Bilang mumunang bunga, mapiyagaran siya, king akayabe mo kami, king siping nakapilanman. Kulinita kambeda ring sa blangkora ring angyel karing banwa, darilit mi kekang ligaya, nan makiabe lang tuk ng mabiya kapuriyang keka at ngaming kakanta.
at ikayong panibataning sablang kabanalan nulinita pagparalampumi. Pamanal mo sana dating ayon king upayan ng Espiritu mo, man para kay kami malalang katawan at daya ni Ginuming Jesucristo. May midaong ko sa loob king pamilasat kamatayan king wana yung tinapit, papasalamat siya keka, piraso na binyane, karengkayan disipulo at nga na, nagapan niya iti, kayo nga na kananye, iting kanakong katawan, ami daon para kekayo. Pakayo mo naman kay bating apunan, king wana yung kalis, pasabayan papasalamat keka, binyan yung kalis, ganyan kayang disipulo at nga na, tanggapan niya iti, ikaingan minumko kaniti, iting kalis ni kanakundaya, yung daya ng bayo at alang-anggang tipan, ang mibubu para kekayo at para karing sablang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Taptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo, Mr. Roneng Kasal Pantayanan. Kamatayan at pangasubli ng mebya ng anak mo naran ng miyakeka. Ting tinapin na nimbiye at ting kalis ng kaligtasan. Na iniming pasalamatan keka yung pepalarian mo kaming matampang. Talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Papakumbabaming paggamuha mo kaming asanang misulusulo. King katawan at dahing Kristo. Tipunan na kaming ating metong ng Espiritu Santo. Kanakan mo igpain sa iglesia mong makalaganap king metong ayato. Mamigalap yung lugod, kami kaya kami Papa Francisco, kaya kami Arsobispo Florentino, ding sablang pari. Kanakan mo na naman, ding kapatid mi papayinawan at mananayang subling miye, di sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana, king maligayang mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat ing magkamit keng biye alang angga. Makayaben wa na Virgen Maria ay Indunin Diyos, San Jose ding Apostol, aring sa balamong santo at tinupad, king umalmong kaburian, kaya kabaling panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo kami na at kaik pang may payon tutukago ng Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, ing manggaman, king alanganga, Kapatid, manalayin tangan ngayon king patamo, karang amanong tiro na mismo ning Ginoo. Amen.
Ikapos mo kami, O Ginoong King sa Blang Marok, at maligad mong pagkalubing kapayapan, King panahon mi, King kasapan ng kaya kang pakalulu, parati kayong may gabos King kasalanan, miligtas King sa Blang kaligaligan, kabang mananaya kami, kaya mening maligayang kapadaligan, King panyatan ni Yesu Kristo, kaya kami talapangabos. O ginaming Yesu Kristo namin, karing kaya kapastoling kapayapan lalakwang ko kaya kayo. Ing kapayapan ko biya ko kaya kayo, masaba balik na ni kaya kaming kasalanan. Tunalawan mo yung kasalpantayan ni kaya kayong glesya. Pamayapan mo yan po ang bilugan, nagpangking kaburian mo ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan, ing ginumanatili sa kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. Bakit tangay may kakanametong tamo, king kapayapan kaya kang Similako king kasalanan niya, tumapalad ring mayaus king apuna na ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka. Dapat yag kasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen.
Luklok tamo po para kayong kikatang announcement. Papalapit na po ang pagdiriwa ng kapistahan ni Apong Mama Kalulu. At muli po ay magaganap ang Serenata 2024 sa darating na October 23, 2024. Ito po ay mini concert ng mga iba't ibang choir mula sa iba't ibang parokya, kasama si Reverend Father Carmelo Agustin. Sa lahat po ng interesado ay maaari po kayong bumili ng tickets sa may side hallway ng shrine o sa opisina. Ito po ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Lahat po ng maliliko may mapupunta at magagamit sa sentro ng Pakalulu para Karing Pakakalulu na naglalayon makatulong sa mga kapatid nating nahihirapan at nangangailangan. Ang inyo pong 100 ay malaki ng tulong para sa programang ito. Maraming salamat po. Ito po, tingnan nung mini. Nalagyan na? Mini concert. Mini concert mo. Nano, mga mini skirt la. O, na. Mini, ha? Sungli ng pa siya nga 2 oras yan. Major concert dito. Kailangan mini, ha? O, ito po, manalbe kayo, uling magkanta ko. Porem boys. Na maglinis pisamban. Pagkantang ko lang. Diyan si Tonado lang ba? O, yan, ha? Kung malari nga sali ka niya. Uling magkanta. Ako po, maselang ko pong magkanta. At tinintindam ko ating bayad. Siya magkano? 100. Malyari na ako magkanta ka nito. Bababa ka nito, yung malyari kang mga yan. Kailangan patas. O yan po, October 23. O yan. Talakad ko po. Manalahin tam. O Diyos, sa may pahintutu, pahintulot mong inyo Kristiyang pisulusulwan mi, katwala kami king kekang biye, manalasanang inlugod ng Kristo, pagmosyan mi ngeni keti, tagkilano ring biyemi, at nariyana kayang pahinturo keka, tiadon mi, king lagyo na ning Ginong Jesus. Amen. King Ginong manatili kaya kayo. At keka, antimorin, Pensionala ka ng Diyos sa may pahintutu, ingig pa anak, ating manal a Espiritu. Amen. Kapatad, ing misa mi dahon na may ataking kapayapan at kinlugod na ning Ginoo. Salamat, King Diyos. May paldo po kaya ko. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, nagagalang ang aking espiritu, nagabuhat sa pagkakilinap na, kapag